accident like na rok bo taimong like do ski sagri nang bo malkhung tijak Ani to auto Engke biang thangna hanai thangmani abo ang kaya disi thana hin thamani ta edisi thana hanai thangmani emne malni malkhung auto kun borok passenger da to tong khorong khorok ni tongo engke kono sak da dokuman khani malkhung ni borok malia engke nang kono sport dang kha kono liya engke ni tamo mane ni je auto tamo problem ka sagri ani kono yang mano kang ibalang selami na ban bisa kelas haji kelas bai tangga kelas haji si bai tangga an kono ya se enne nang bo kamini samazani som bazar ni engke ni sinimo kupu de burma ha kupu de burma enne nang auto salong mani mane koi bos rok kha 6 bos rok ni driver license dog to apa to kere driver license kre gari ni kagos fotor to tong kagos potro pro lab sangi keri kan mana debeng le thingja yang ni phaimani ang jirenani phaimana office belber blog ang khasam kaman bathakar bathaki tongmani omona kaise gari tong baleno bathajang bono bo bathakana sain nang kasana bagai bo emon speed phaikya wa sem bon thore kan wa phai te bro han thore te garo phai salam sa enmini ni je gari wordin malkhungo mane borok rok da tong ka sajung no kroi sajung phaimana office sana phaimani engke nangle kono problem dang kha problem bolda ta mani je সমস্যা je bai mani slamai to bana hai diba emne abo bo thaiklai na abo omonkai ranking parang na ranking dilbari khojak na belbari khojak engke tabo je o auto driver le tam sanano bo saw tawano himdi slamai nan sala sa salam ronan go hain saman go engke tai kun problem to krible na problem to tam nije ta walna tong bo thutai pheke bo an jodi slamai kan kun ko bai aba he diba engke ni sinimo an silbong obi ji deborma ango belblo ko sai do hamba